gran primer aniversario de tu orquesta, Embajadores, Sonido de Huancayo, para la cual vamos a pedir a la orquesta que nos acompaña ese Happy Birthday, por favor, para el recuerdo. Adelante, maestro. Adelante, maestro. Esa es música, coño. ¿Algunas palabras o iniciamos ya con la música? ¡Ay, ay, ay! Vamos a tener un cariño. Vamos a tener... A ver, amigos, por favor, vamos a tener unas palabras del representante de esta prestigiosa orquesta, para lo cual vamos a dar las palmas, por favor. ¡Bravo! Adelante, Ramón. Bueno, gracias a Dios por este hermoso día. Feliz aniversario, colegas. Orquesta Embajadores, Sonido, Huancayo. Esperamos pasarnos de lo mejor y invitamos a todo el público en general para poder compartir esta pequeña reunión. Local Las Flores, que queda en Córdoba y Proces. Deseo a todo el público en general, quedan invitados. Vamos a ver algunos tres vivas por la orquesta. ¡Y hip! Ya pues, muchachos, por favor, ¿dónde está esa alegría? Tres por la orquesta Embajadores, Sonido, Huancayo. ¡Y bravo! ¡Y bravo! ¡Y bravo! ¡Bravo! Gracias, señor Rector, para Gutiérrez, nos está brindando acá. Vamos a cederle la palabra. A ver, con los colegas. ¡Bravo! Vamos a tener las palabras del padrino, Héctor Gutiérrez Molina y su linda esposa. Por favor, maestro, bríndanos tus palabras por este bonito aniversario de esta prestigiosa orquesta. ¡Bravo! La vía, maestro, por favor.
Claro que sí. Agradecemos eternamente pues a los padrinos por ese gran recuerdo y este gran cariño. Vamos a hacerlo recíproco, amigos, por favor. A ver, el cariño para nuestro amigo Héctor, para su querida esposa. Mira, el padrino da, ahora ellos van a dar el padrino. Amigos, estamos en el Parque Inmaculada. Parque Inmaculada celebrando este aniversario de esta prestigiosa orquesta Embajadores, Sonido de Huancayo. Adelante, maestro de la orquesta folclórica Super Sonido del Perú. Yo creo que tomamos desde allá, mira. Para que sea este auto nos... Vamos a ver. Ay, medio. Exacto.